Ase amarieta ngorokwa Sandra Sarange, gose nabo okondoka Ebisiba. Igo ngokora ne TV ya Kiss FM TV. So ase echannel yaito subscribe, like and share. Mbuya mono. Aye bwari, Eh. naki baba? Mbuya. Karankwanie. Ntebie ang'o? Naki orosete iga? Torochi nkwabusa kere gesende, bono narosire gaki. Gaki naki otasasogeti na inche iga, anyway karate ng'iki kiabere tata omino ong'igwete na gose momura ominto akamogorera amarwa gose nki kiamoberete? Eh baba gose naigwete momura omino barenge nere baba konywa amarwa igoro akamogorera amange igoro, Aya tanya konywa akagwa omotaro ime Nere gaki. omoirete omotaro ime bono. Bono gose nere omogorerete amarwa amaange gaki akagwa omotaro Aya ime. gaki bwaritia torakwana. Bono tata omino kagoretwe amarwa ase bare konywa intwe ntwarenge tari bo? Tatu. Bono nere omorutete omotaro ime, Lakini mokonya rende- gosaria erieta mwakwanire yaani yaani mpaka nainche nara nki eke. Yaya manya erieta ndire ase riria neri twakwanete nana ki omonto achete agatotebia nere nana ki, tata omi omomura omino nere ogorerete tata ki? Amaru. Lakini Amaange. ekero batiga nti kera Ase omonto akagenda bare konywa. kivyake. Bono nkaumana naki yaani momura omino akogorera tata amaru, aramoete gaki para igoro gaki ere tare korora yaisanire amotigere oo gaki. Bono inche abanto ebakona gokwa ekurete botuko nkaigwa igo momura omwabo ebisiba, osariri tata omwabo bwari, nere okomogorera amaru, bono eh amaru ase bare konywa intwe ntwarenge oo. Abare igoro namogorerete amange lakini lakini akorete bobe lakini namogorerete amange ase nini akunya manya. Nki eke lakini abasacha bare ekenyoro eke naki bare? Yaani amaru rioka rioka, Gaki batarenge rioka, bagenderere. yaani noe magenderero esukuru yoka tari kong'ira, yaani amaru okarengerereti manya. Momura oyio ominto ere koigwa nonya na esabuni nagora agoesiberia, gose Yaya. mama agosaba mpaka esabuni ogoesiba mobere, buna ng'a naiga manya. Gaki naki gose togocha kobakora gaki batige amaru. Gaki ekenyoro ekerokio, amaru akorire abanto. Yaani abagaka Naki mbaroche abanto ase bagocha bakorwa, gokora? Na ase nase bagochi bagochi. mbabwati. Amaru oka ase baikaransete, amaru barengerete, gaki bono nkai oroche ba bakoenda Yaani gaki. ekenyoro giasarekire nonya na erieta, oyo ta ng'o oyo bono maata, moka omo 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 watchman naki akorokwa. Ti ninche ting'anyeti rieta lakini rende. Omwalimu oyo moino akwansa. Nonya nyomba omanyete agachete omwalimu omogima. Inye gwetoanire bakagesona. Amaru Mbabwati nonya nase bakobeka Nonya egetunguo. eng'ombe yogokama teiyo, gaki na amaru oka ga gaki bono Eke ekenyoro ekero ki twakurete ng'ai gose togocha koenda. Baba tiga gaki. Yaani inche ninyore omwana tinkomoreta iga aro, agocha gosarigwa. Ng'a ogende obaba gose ki, ekenyoro eke na egechafu. Naki rende tokora. Omwalimu ombere obutirwe egasi ase eng'encho y'amaru. Mshahara tari koria akarire ase amaru. Abarundi Bono agocha tobake osomi. egesona, egesona Ndiagocha abwo. osomi gaki. Abokere amaru. Amaru arengerereti, Arere amaru. naro ase gosomia abana etopic ya amaru yoka. Abagaki. Ki bono Amabe gaki. yaani achandire. Mboro tata omino na omotari matogete. Gaki tiga igoro ase nini aku amatigareti ase nini. Lakini bono Gose naki arachenche. bamokorete. Nabo arachenche omanyete naende omonto otindete, kobua amache ime. Achenche oria botinkagereti. Nki eke bono? Oria otagochenchi pi amo narire omobere. Yaani amaru, kera omonto amaru, ekemambia ogoeta chindoso, Batindete emetaro ime Bagokura nki eke? chipaara botuko batwogerera orakage gose Omogambi kende omonyene kiabo. ere iga araire, ere nki akorete? Ah! Ere omonyene ere okonywa amarwa omotang'ani. Yaani obogambi obo ko. Bono gaki ekero ki ekenyoro ekero ki giakure, intwe togocha konywa tosoke tobatige iga. Ekero banya konywa amarwa, babutirwe mpaka chigasi abande, Banya amaruka, goteberera omoshahara ebinto na amarwa bitaiyo. okoenda bwonsi, yaani magenderero taibarengerereti. Baba nore nore. Nonya na emegondo mbono tibakoreti ase engencho y'amang'ana. Omwalimu nagoteba ki egesona ng'igwete Chibando egao manya negesona buna minto moisonde. togotonda. Aba. Tokobeka nonya Echi nsemo chiao nyomba. chiakonyora amaru ng'a yakorusia. Eh? Echiakonyora Tinko amaru ng'a momura yakorusia. omino omogorerete kwanza igoro momura omino omogorerete ga tong'inya Noro tonywa chibuna kong'inya are iga. naye. Nonya na esabuni tabwati Tonya chianga kong'inya akainegete ebeseni estori ime, eyio. echigotia ekiagoteba oyogwete kagochandeka nabo akong'anya korwa Momura nyomba omino abwo. obwenerete kobori ngai akorusia echiagocha kogorera Mama tata omo oterire, okurire kera rituko, eye nere etopic nyomba. Ah! Mpaka rikomonyara. Inki bono orakore nomonto omonene obwate obongo, ere tiatiringi chibesa, ense nemogambere. Amarwa ng'ai aramoikie, mboramogotie, noche na rero ngaicha kora, richanchero chirongi, Taranyuoma nonya tabwati nokonyuoma. nonya yanga, inche bikoroto biane konya nabio akobeka, riria nabio agarire. Nkiaye okomotigera, ogotiga gesieri aria obwate obeka. Yaani. Sawa inche Esabu nabo egokong'a, inche naigwa amang'ana aye nanachire okoboria naki, motige onye komosareria erieta bonsi nabarebi, Aba ase nero, bare aba gotinda igoro namogorerete, riabo. aba namogorerete Eh, tatebe lakini bono, ekeene. egento keri torakore onye omogambi kararerete amato, intwe nintorakenyare. Aye baba bwarinki? Nki eke nyigwete ng'a chiombe nchiaretwe ng'a ogocha gokonywa motarantebia okirete. Chiombe, Ee. ninta, gaki obokora, chiombe ara ngai chikorwa baba. Kare gaki takong'ainereria. Ah, baba nabanto manya bare goeta. Nabaroche gocha mina. Aya mbareteti ng'ombe manya, Yaya, bachete chiombe tu baricha. aya Nyasae, Okong'aina bware gaki chiombe ndeke. gaki ngai chikorwa, aye noroche ng'ombe isiko gaki Bono ng'ai chiombe. ndamanyere chi gose chiao nigo chianyorerwa amarwa lakini Aya. nkosoma ore. Aya baba, nabanto bare goeta tu, abamura bande basete gonkwania. Bwari gaki ntekene. Aya Chiombe Nyasae nchiachete ima, aa. abanto tobwetete bosa igo bagacha, abarende, antebeti ng'a nakorete esukuru, Nabono, abwate nabo nabo. egasi. Bwari gaki tokong'aina. Gekogera gaki ngosoka, naye abamito togotiga rende ngotebie estory, ah, bono okogera Ati, nasoka. tiga bono ntegerere. Ah, bono, eh akorete esukuru e university. Nagokora egasi ecounty lakini rende baba, Ecounty? eh, lakini rende omonto okorete baba euniversity tori gocha kwabaamini baba abanto baria. Yaya baba, oywo mpaka osomete omanyete rero abanto basomete mbataeti baiseke baria bakoenda chiclub banywe amaru, batenga nabwo, bakora ki, naende bataete aba noche buna moibochete ereso buya iga, okwabusa, nabo bataete abanto bare iga. Amaete noche otware ching'aki chiokoroseria omwana endagera, omosiberie eyuni. Omokori omwake. Baria bono ndibagochia barue eclub batindete ba ba Gaki baba baria nabo bare smart baba beyagete oborangi rende bechenete Yaya, baria nabo aye tokorengera. nigo bagotaka batara nabarabwo lakini yaya Tegerera inche ndoche ngotebi. akong'aina baba yaya. Kweri takorera ng'ora gaki Gaki nagotebi. arache anyuome agende antige gochia abwo, Tagogotiga. mbiare amanye koenda etown igo baba, aende etown achie goserereka na abaiseke baria gose na goserereka. Aye tomanyeti, Goserereka buna igo bagoteba, nagotebi. naki bagoteba kwanza. Goserereka. Eh. Baba ba antige gekabua Tiga ebirenge bono bwari baba ngotei. Noroche buna ndabogete. obegete buya iga ereso iga, mbora nkwabusa ore. Oria ayagete ere ebinto biaye, iga aria bakare konywa amaru nere. Yaani oria bono ndiagochia abusa omochie buna ore okwabusa. Aya baba oria Egento ekio kerengereri kabere. Baba nanchere Akora ndogotara amosiereri. nainche buna nde iga. Bono togwesibi, ere bono na amagoro akorigereria ne chianga, aba nabwo abang'ina bagochia kobere Omonyomba gokora egasi ya nyomba, baragerie abana buya. Igo namaene nabo aranyore. Eeh takora esiere nabo gasomete. Rero Okong'aina. aye bono, nogende paro ogore mutura, nkwanye koigwa egento keria naki, omanyete oko tokoria nyama korwa paro obogori mutura gochia nyomba. Okoria omotura korwa paro, oende na enyama nyomba. Eeh, omotura ninki eke gose? Imineti iga. Tiga namang'ana amange. Omoiseke oria iga abayeti ere mboro abegete okongo, abegete chianga chigeta. Aye noro osibete chirese, aye nabo okoroseria omwana endagera, nabo osoa riko oute chinko, oruge. Oria iga abegete ebichara bing'ana iga, mbiagocha oruge ebichara binde bigocha biaseki chianga. Nere imineti enyama nyomba egochia abanto bachie koria bonsi, omotura nabo okoria aye bweka. Ambwatire? Tiga aye bono toche torore ase agochia Aye gochia kare rende. abwati amang'ana aywo, tiga nonya tanga amasomo, banto baria onye kore masomo, abasomete ebakogenda na abatasometi buna intwe iga iga. Noinche Aye baba lakini mbuya nakumeti naki akorete agacha naende na omwana bwa Okoigwa nabwate university. momura omwabo, Akorete aki akigenda karwo. Yaya bwari Inche bono kare. toete gotumia Naye gaki. cousin yaye na momura Tokoerigeria omwabo. bono inche gose bachete kondigia. Gose aye bwechoke, Bare bono ore omosani bosa. Aa, gose bwechoke, buna ng'echogete Omanyete igo oturie gokogenda emino, gotigara ekenyoro. baete iga barore omoiseke naro, Igo naye naki ngocha bache. kobeka chia, inche ngocha kobeka Eh, iga. chaka kobeka, Sibere noche ase. kwaye kwang'igirie baba siku hizi. Aki, lakini bwari rende Eh, nabo gwakwana. bono Gokora akaya gwaturia. iga, aye nabo ogontebia. Gwakire rimino aye. Kwabae enamba, bono ntigare inche bweka bae gokora Mbae naki nko- enamba, Ah, bwari. kira mino, baminto naye tokonyigwa ogokira rimino. Kagoeta sigara akaiseke karia nakayanga kirete buna Ndi nkirete. bagocha gocha naende. Timaeti aro tantebeti atebete Bakansa ngocha gocha gotwara. are. Bono otagete kong'ura naye. Riambe ngocha korina. Tiga mpaka inche mbara lakini akwaraka monto iga togenda Ah, gaki sawa bwari bono naye plans. ogokwana mono lakini kire rimino Tiga naye. ndagenda, mama ngontoma arenge chinyanya para sai bwairire. Sawa. Aye kanya kwabusa. Sawa sawa. Abakorwa mambia ng'ai kwarenge okwabusa bono iga. Aye kabuya baba. Sawa. Naende okire rimino rende. Sawa. Kwareka ne chireso.